Bueno, amados, seguimos moviéndonos, seguimos ya los dos últimos avisos. Vemos que lo hemos colocado acá al frente de la central de buses. Fue un trabajo arriesgado porque esto es lleno de seguridad y de policías, pero bueno, seguimos cumpliendo y seguimos pidiéndole al Eterno que nos ayude, que nos bendiga y que permita que entre todos podamos hacer este trabajo, porque solos no podemos, solos nosotros no podemos, somos todos instrumentos del Eterno. Y bueno, invitamos a todos aquellos que nos quieran apoyar para que podamos tener la economía de hacer muchas más pancartas de esas, de poner aún avisos en el periódico, de hablar con las personas que tengamos que hablar. Y muchísimas gracias, que el Eterno les bendiga. Beshen Yeshua HaMashiach. Bueno, damos gracias al Eterno, Baruch Hashem. También pudimos, con la ayuda del Eterno, por sobre todas las cosas, en el poder otorgado en su Hijo, el Mesías Yeshua, en quien hacemos todo esto, porque Él es el que nos ha llevado a la obediencia a nuestro Padre Celestial, Avinu Sheba Shammai. Le damos todo el cabot a Él, a nuestro Elohim, en el nombre de su Hijo Yeshua. Hemos tenido la oportunidad de poner también un aviso aquí. En unas horas esto estará lleno de miles de personas que podrán ver este aviso que Él nos ha permitido colocar acá, con la información de lo que viene. Gracias a todos ustedes y gracias al Eterno. Beshen Yeshua HaMashiach. Ahí queda el aviso para tu gloria y honra, Bacados. Habla a través de Beshen Yeshua HaMashiach.